Coronavirus avur konat lapen komantu pensi nangkeklanglo? Labangso avur phere meme ma? Phurkimo langdam sinang. Coronavirus avur mate COVID-19 ke kedamtang 2019 aningkan Matijong achiklo niphai 31 arni pensi ha China adet Wuhan pu arongsopi alongsi nangkeklang. Pini arni labangso avur pen ajok pirthe adang crore 46 sose amonit atum corona keso kelong aphai le-etlo. Lapen lakh 60 sose amonit atum apran damnanglo. Lasi lake isi phere meme akeso binonglo. Kedamtang penang arni anke laso avur klip-etlo pusi monit atum chethanjo. Corona avur alam chethansi pachelai rong kalite ingnek rong lapuson. Non apor ahut corona avur akrem dobomlang ma? Dobomlang pulote ilitum kopilo keklem nangji? Pini arni puthot corona avur kimi nangklanglilo. China adet along ke arnivang ta bang 100,000 sose amonit atum corona keso kelong pen ajok kedo kethak sung nang-un. Laso ajoksi rongsopi along kep anke aphrang ason inghap klinglilo. Bepar behar anta inghapbomlo. Asia angbong Japan, South Korea lapen Australia along anta keso aphai batbomlo. Phli a-wave mate fourth wave ason Bharat adet along ta arnivang bang 2500 sose keso longbomlo. Lapen arnivang bang 20 sose amonit atum Bharat adet along labangso keso avur pen ajok apran damnangbom. WHO kipu ateng ke coronavirus avur jutjelang pusi puthot kapangdak ponthu. Bonta WHO atum kedamtang arni WHO akong Dr. Trudeau kachepahemphu pon amei along ke kosonsi corona avur kapavirpo ma, abangphutin aphan kosonsi biji kipi-etpo ma pu alar, komantusi corona avur avelo pu kapangdakpo ma pusi chingvai ponrong. Langdamthu sinang, Europe anatthu ta United Kingdom, Netherlands, Switzerland, Germany lapen Italy adet along ta labangso a-coronavirus avur nang-ingdangbom tanglo. France along ke non kangdangbom avur amen Deltacron pusi pangthekpon. Lake Delta variant pen Omicron akeso anta sose pusi pangthekpon rinti. Non amat pirthe adang pangrumpet million 11 amonit atum coronavirus akeso kelong aphai nangbat-et. Laso angbong pen 43,000 an amonit atum malomsovet apor apran damnanglo. Seta eson ke booster kalite phongni an booster corona biji kachipi atum ke-ong-o ajok keso kelong atum ke aphai ongbom seta kithi aphai ke batbedet, bonta iphong atengsi do lethot. Lasi ilitum kadokave ta prapjin pen labangso corona biji chipidun hur asonte meparji. 31 mate ilitum Bharat adet along crore 31 a-osomar atum ke biji pipe pinlang, bonta non pu anta ilitum Bharat adet along school pedobomlang. Kopusi kapejokpo ma pu mathathe pinlang ilitum Bharat adet along. Lake phere meme alam binong. Lasi ilitum alongri along ta nangledappo labangso akimi coronavirus avur. Lasi kaike ta ri charsam verlonang, kedo chinglum nangne, inghu adip chidip verlonang, lapen kaike kedo kedam pijumlonang. Jameson Teron, News Report, Karbi Daily News.